Po projektu Učmeše po-ruski Društva za ruski jazik, literaturu i kulturu každu sredu od 18 po 19 hodinu od zeljenju Paljčočka predškolskej ustanovi Radosne dzecinstvo dzeci prezbavisko špivanki i recitaciji uča ruski jazik. Ja ще не знам, že to ti hodiny veľa pomožnju dalej u osnovnej školi, u štrednjej školi i tak dalje, bo toto, jak da povem, peršaga radiča u našem obrazovanju. Думам, že im bar pomagajú to ti knjižki, časopisi. U grupi upisani 15 dzeci, ali nješitski porjadnje hodza. Popri maločislenosti i rozličnoho возрасту, dzeci prihodza z rozličnim znanjem ruskoho jazika, co očežuje robotu vospitački. Znaš da kedy slučaj, že budu i po dvoje, troje, ali otrimame i to ti hodine, bo znam, že im bar zveljo znača, a škit su tu, znači, že ljube i že su. Jedna z aktivnostih Društva za ruski jazik, literaturu i kulturu to je čuvanje i popularizacija ruskoho jazika. Deci na predškolskom возрасту, u osnovnoj školi i rozumiše i starši treba, že bi znali prispodobeni sposob, že co to znači počitovac, ljubi svoj materinski jazik, a mi u Društvu za ruski jazik sam preznamahame vyučovať ruski literaturni jazik. O tim bilo slovo i na koordinaciji Društva za jaziki, ktoré u Zavodu za kulturu Vojvodini u kontinuitetu robi od 1974 roku, a ktorá še popri obrazovanja na macerinskim jaziku stara i o vydavateljnej djelnosti i kulturi na jazikoh, ktorý u službenim hasnovanju.